Hari ini saya tiba di sebuah desa dan saya menemukan tonggak-tonggak kayu yang tumbuh berhimpitan. Jadi kalau saya melihat tumbuhan yang senantiasa berhimpitan seperti ini, ketika saya berada di dalamnya, seakan-akan saya terjebak dalam sebuah perangkap. Maka saya berpikir, jika saya memang benar-benar terjebak dalam sebuah perangkap, maka saya akan berupaya untuk keluar dari perangkap itu. Tapi jika saya tidak tahu jalan keluar dari perangkap tonggak-tonggak yang banyak ini, maka saya akan berputar-putar dalam sebuah perangkap. Maka saya jadi berpikir juga, ketika kita mengendalikan sebuah pikiran, semakin kita tidak pernah tahu mana jalan keluarnya. Tetapi ketika kita sadar untuk mengerti akan pikiran kita kemana harus dibawa, dengan sebuah ketenangan, dengan sebuah kesadaran, mungkin saya akan lebih mudah untuk mencari jalan keluar dari perangkap ini. Mengapa saya mengatakan jika pikiran saya dikendalikan, untuk mengendalikan bagaimana saya keluar dari perangkap ini, maka saya akan banyak macam pikiran. Mungkin saya akan terbentur ke kiri. Sebentar kemudian saya berpikir harus ke kanan, maka saya terbentur jalan di kanan. Itulah sebabnya ketenangan pikiran dan mengerti akan pikiran akan menjadi lebih baik. Kita keluar dari sebuah perangkap. Itulah sebabnya ketika saya berada di alam, senantiasa mengatakan alam punya makna kalau kita mau menggali. Dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Like the waves across the ocean shore. Uji, where we first met, in a forest green and gold. Now I stand beneath the tree where I cried my last farewell. Shiva. Pak Amit, waduh, sregep sampean. Damel nyiapaken napa niki? Puhung. Oh, nandur puhung. Nggih. Oh, icake napa? Icake Nilai puhung. Oh, icake puhung pun dipaneni. Nggih. Tanduri puhung maneh. Nggih. Rupane cocok puhung sampean. Mesti puhung nggih? Puhung kali tukang jagung. Oh, jagung. Nggih. Lha lah jagunge ten napane bunge? Sela-sela. Terus mrikine jagung. Oh, pinggire. Nggih. Oh, dadi tengahe puhung. Nggih. Balapan nggih anune. Nggih. Tapi disikan pundi biasae? Nggih disikan jagung. Disikan jagung nggih. Nek puhung sampai pinten wulan? Ya 8 wulan 9 wulan. Oh, nek puhung sak wonten nggih. Nek jagung 3 wulan. 3 wulan wis paneni. Panen. Oh, enak, Pak. Tapi ngandalno udan. Nggih. Mboten aliran toya lek mboten udan. Ngoten nggih. Tapi niki udane koyoke sik terus Pak nggih. Terus mawon. Ya. Nggih. Kok ijen ae, Pak? Nggih. Tandangi titik-titik suwe-suwe mari nggih. Nggih kedik-kedik. Iki cake panen puhung pinten wulan, Bonan? 7 wulan. Loh, sak marine panen. Napa? Sak marine panen terus digarap meneh niki lho. Entelekne jarengan sak minggu.
Mek telo mboten tahu, Pak. Telo wis nate mawon tapi anggur puhunge. Urung bungi. Kata pendamelane lek telo. Oh, napa? Maliki godhonge niku. Mali godhonge ngesrik. Nggih. Ngesik napa ngesik? Nggih mantun anu ngoten lak pun anu dikesriki sukete man ngoten dimes. Oh, Mbok lek puhung mantun ponjo dimes dijaraken. jaraken sampai 8 wulan niku nggih. Nggih. Wis Pak, sampean tutukaken. Nggih. Kula tak mlaku-mlaku riyin. Nggih. Monggo. Now I stand beneath the tree where I cried my last farewell. Shiva Rita, my island, ride the wind, together fly like birds across the ocean waves. Shiva Rita, my island, ride the wind, delivering my tears across the ocean waves. Saya dekat sekali dengan alat pengeruk tanah ini. Alat pengeruk raksasa. Seperti biasanya ketika kita mengeruk tanah, cukup dengan cangkul dengan 2 belah tangan kita. Sekarang ada alat pengeruk yang seperti ini. Sekali keruk, mungkin tanah yang diambil bisa 1/4 bak truk terisi. Seberapa banyak tanah yang terkeruk oleh alat angkut ini tidak menjadi masalah bagi saya. Tetapi ketika saya melihat sawah hamparan di belakang saya jadi bertanya-tanya. Dengan meningkatnya pertambahan penduduk yang begitu pesat dari tahun ke tahun, memungkinkan persawahan ini pun akan menjadi korban kerukan alat pengeruk ini. Beberapa tahun kemudian, atau beberapa bulan kemudian, bisa saja hamparan sawah ini sudah tumbuh dengan bangunan-bangunan, sudah tumbuh dengan beton-beton, tidak lagi tumbuh dengan tanaman-tanaman padi dan sayuran. Itu adalah kesempatan. Bagaimana kita menyikapi sebuah kesempatan dengan bijaksana? Kita menghilangkan sawah, atau kita mencari lahan yang lain dengan alat pengeruk ini. Itulah sebabnya ketika kita dan saya selalu berada di alam ini, selalu mengatakan alam punya makna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona.
itu ae. Lho iki anake melok ae. Anake ya? Nggih, bane. Oh, lha niki nek sampean napa putu? Putu. Putu. Oh. Niki Putune. niki anak ibu putu. Wah, rukun. Rukun tandang gawe. Mboten run dos pundi sih wong tiyang desa ngeten mboten penak. Nggih, kudu rukun Pokoke anyane. rukun kali anake mboten. Karo tandang gawe. Titik-titik. Sama. Lho nak ndi, Mbak? Apa sele? Di permen. Oh, nadi permen. Ayo Reza. Niki mantun panen ah, Bu. Pinten wulan niki punan? Tumbas niki. Oh, Sak kintal per kintale 150. oh tumbas jagunge ngeten Nggih niki. didamel niku empok niku. Oh, sampean damel empok. Nggih dijual. Oh. Kirim ten peken. Oh, ngoten nggih. Nggih. Iki kula umpamane nganggur ngoten kula wangi. Nggih monggo. Lah nek tumbas ten Tegal niki Mboten diteri. oh diterni nggih. Oh, dadi diteri. Jagunge mesti jagung napa niki? Nggih jagung apa? Jagung Jagung biasa, sanes jagung manis nggih. ya sanes. Oh, damel empok. Ya, enak usaha ndek omah. Nonton mlebu seleb didamel empok. Niki diseleb dhisik. Nggih. Oh. Seleb dimasak mbok didang niku wau. Oh, nggih. Oh, didang dhisik nggih. Nggih mantun didang mlebu seleb malih mantun dipepe. Oh. Dilebutaken niku. Oh, dadi sego anu napa nih? Beras empoke karek nek masak karek Kantun siram banyu. oh, ngoten pun dadi. Disiram banyu mantun didang. Oh, didang. Enak nggih pun enak niku. Oh. Bulet. Dadi sing tumbas nggih enak mari di banyu mari ditumpangno ndek dhuwur sego mateng. Gampang nek ngoten nggih. Gampang enak. Lek sing ngene iki soro lek sing tahe. Nggih, Bu. Karek enake. Nggih, apa maneh sing karek mangan. Wah, enak. Biasane wong kampung di sayur-sayur krawu-krawu lho. Ngoten nggih. Urap-urap. Oh, urap-urap. Ah, ya ku urap-urap sego empok ya. Urap-urape pedes. Ah, Nganggo iwak laut, iwak asin. iwak asin. Iwak mendol. Mendol. Waduh, Mantap nih. mantap ya. Jadi ku panganane wong desa. Nggih. Tapi yo bisa. Sane. Saman cerita manganan malah kula luwe. Nggih ta. Lah kok mau Kula tak sampun. nggih tak nutukaken mlaku-mlaku. Wah, iki meloke. Mampermen. Nggih. Monggo, Pak nggih. Monggo. Berkali-kali ketika saya berkunjung ke desa senantiasa menemukan tungku dengan bara api yang menyala. Peralatan pun senantiasa tradisional. Jadi ketika saya berada di tungku seperti ini selalu mendapatkan sebuah inspirasi. Semangat untuk bekerja selayaknya membara seperti api. Tidak ada kata terlambat dalam sebuah upaya untuk mencukupi kebutuhan kehidupan manusia. Seperti halnya atap genting yang ada di atas saya. Ketika ada celah sedikit, maka sinar mentari dengan cepatnya menerobos celah itu. Artinya, jika ada kesempatan sedikit saja, maka tangkaplah kesempatan itu. Itulah sebabnya ketika saya berada di alam seperti ini selalu mendapatkan sebuah inspirasi. Alam senantiasa bermakna kalau kita mau menggali, dan alam senantiasa misteri kalau kita mau mengkaji. Alam mempesona. Oh, Pak Amit.
Kok sregep isu-isu mboten. Nggih. Niki damel anu, Sate, Mas. sate. Nggih. Nggih. Icake wit-wit napa niki, Pak? Anu napa kajeng nek sekolahan niku ngelong ini. Mas. Oh, anu. Kae nggih. Dongkelan-dongkelan iki sak ya. Nggih. Ngeten iki ngedole ana apaan? Nggih. Ijian apa untingan? Mboten untingan niku sak mboten. Untingan nggih. Sak unting isine pinten nggih? Ada mboten anu Mas nggih. Niku lho sak kotak niku lho. Oh, dadi borongan ngeten iki. Oh, lha iku akeh anu. Nggih, Bongkotan-bongkotan. Tunggak niku. Tunggale. Tunggak saking Ngaraya niku. Oh, tunggakan. Bongkaran. Bongkaran. Ngeten iki pun pinten suwene sampean usaha kayu ngeten iki? Sekitar 7 tahunan. 7 tahunan nggih. Tapi tasih enten mawon nggih tiyang masak kali kayu niki nggih. Nggih wonten mawon. Tasih enten mawon nggih. Dadi alate ngeten tak anu Nggih. pecoke toke. Wih. Mawon niku Mas. No? Timbangane nganggur niku lho. Nggih, tapi wangel lho iki nek gak anu. Nggih. Iso ngenek gares bareng nek gak. Nggih mboten Mboten nate anu ngedol damel tiang-tiang kayak patung lah kayak apa ngono, mboten tau nggih. mboten ya Mas. Mboten. Mek digawe kayu bakaran tok nggih. Nggih. Iki kadang damel napa niku damel nyata daging niku wonten. Damel nyata daging. Nggih. Oh, damel Bakso. telenan. Nggih, telenan. Oh, damel telenan. Lha telenan maling ngethoki dhisik ya. Nggih. Oh, nggih. Wis Pak, sampean tutukaken kula tak mlaku-mlaku malih. Sinten namine sampean? Sidik Pak. Pak Sidik. Nggih. Monggo Pak nggih. Tutukaken pun. Ya, seperti biasanya ketika saya harus meninggalkan sebuah desa, saya harus menanam satu bibit pohon buah. Kali ini saya akan menanam satu bibit pohon buah jambu merah. Tentunya bersama anak-anak dengan harapan anak-anak cinta akan lingkungan. Di samping itu, ketika saya menanam pohon buah, manfaatnya banyak sekali. Kelak jika pohon jambu ini besar, buah-buahnya bisa dinikmati oleh anak-anak. Dan itu adalah makanan yang sehat. Akhirnya. Satu bibit pohon buah jambu telah tertanam di atas bumi. Bayangkan saja, jika masing-masing anak ini menanam satu bibit pohon dan seluruh anak di desa ini menanam satu bibit pohon, berapa pohon yang akan tumbuh di atas bumi kita? Catatan harian dari desa hari ini. Mari lah apa Om Jess? Sikile bos. Untuk pulau